Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 28, versikulo 25. Riribok ti pataodan ti kinaimot, narangrang ay ka no agtalag ka iti apo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ne, si kamat gayam, Loida. Umayak ko maumutang itila ko yung abagas na mabalin. Mano akilo. Oray may sakaban ko man mabalin. Bayadan min tumutla ang adagos. Apaman ang maawat nila kay ko ti sweldo na. Apay, ayan ay ati asawam. Napananggad iti San Fernando. Katsyak pa'y lakano itati agdiskitar iti kanan mi kadagiti ugbing. Sige. Mabitlaan nga rod. Ta isaganak, tibagas nga ututangam. Agyamanak, manong Dani. Nagkunakan ka nga ipautang mo ka ni Loida mamirmiraot tila ko tayo abagas. Ay na, agata, bakit? Pinautangak, takaasi damat. Awan bagas nga iluto da. Problema dadaytan. Inkasingiran. Ay na, anya ka di aya. Urayim laeng. Tainton katapusan, agbayad dan. Pangalaan da ko maiti pagbayad da? Ay, lugyan dala ang tinegosyo na gita klase ti tattao. Huston. Sige, tamapan akon iti trabaho ka. Ay, mabitlaan. Mano tinaglakwam? Insurat mo ka di matlaang? Wen. Dahito lang tinaglakwam? Nagbasit. Dakdakkel pa iti impautang mo ngam tinaglakwam? Ay na, di mo amo taglako, Dani! Bayada mon kanyak tinutang mo abagas ka ni Dani, Loida. Ha? Di la mabalin nga iton katapusan nga agbayad man ang agata? Na, nagbayagan? Umutang ka, ta iso ti ibayad mo kanyak. Nasirib ka mata niya. No makita yo ani Dani ti agbanbantay iti Stormy, alisto kayo amapan umutang kankwana. Saan mat? Naira na laeng. Bayam tapadasag ti umutang iti kwarta, ta ibayad ko. Nasaysayat pa'y! Loida, pasensya mo ti asawa ka. Saan ngamin ang makaawawat? Parikot ko lagat nga rod no pangalaak iti pagbayad ko. Mabit lang ha. Antoy. Pautangan kan, iti pagbayad mo kanya agata. Bayadam to kanyak, no andan kwartam. Agyaman ako unay, manong Dani. Talaga anaimbag kayo akaruba. Awan anyaman na. Pakaragsakak mat ti tumulong iti padak a tao. Dayawak unay ti kasta akababalin nyo, manong Dani. Talaga akong kontraan na kanya, Dani. Apay ka di manen. Ti kunam, jak nakita ti kwarta nga inyawat mo ka ni Loida itay? Mas daawak matkan ka. Imbes asyak kumatitulungam nga agsingir iti pautang, saan mat takas lapay kit din isakit mo ni Loida? Ay na, bakit? Saan ka mat ngamin na makaawawat? Kan maysa, saan anasaya ti agim imot? Nang runa, kadagiti agkasapulan iti tulong. Jakmat ko naan aditay agpautang iti pada tayo a tao. Ngamket di, pilyam mat ati papautangam, no sigurado matlaang ang makabayad dawon no saan. Kada ka din ni ka nakandanay, agata. Apay manan ni Dani, ulit agtonyo. Kwa. Ay, umayak ko maumutang dito'y istoryaw. Ha? Uray siya. Umayak ko mamat umutang iti uray kwarta ko ma. Ay, awan ti maipautang ko kada kayo. Saan aga po takabagyan nyo ni Dani nga asawa, kat umay kayo ket din umututang dito Stormy? Umay kan tatapon niyo. Pumanaw tan dito'y. Naimot-mot day tatao. Anya, naimutak? Ay, uray anya po iti bagbagayo. Saan kayo apautangan? Anya ka matan bakat? Ibabain nakmatan kadagiti kabagyak.
Mas daaw no isakit mo dagiti kabagyam, Dani. Tapod numot, nalaing ka nga agpautang kadakwada. Sana balik ko man o agbayad da adagos. Agata. Para kanya, awan kin nabagyan no maipapan iti kwarta. Kan naimutak no naimutak. Amok nga awan pangalaan da ngamin iti pagbayad da no pautangak ida. Sige, pautangan ka iti utangam a 50,000, Loida. Agyaman iti panagtalak yu kanyak, manong. Adan pagpuunak nga aglako. Amo ka mapadur asyo ti store nga ilokatyo. Wan manong, talaga apadur asak. Sige, ket inutam latan abayadan ti utangam. Tapno saan ka amarigatan. Agyaman unay manong. Talaga asaan kayo anaimot. Tumulong ak, nulakat adda. Ngamnuawan, pasensya. Agyaman unay manong Dani. Umay ka, Tiyanda. Agtugaw ka dito salas. Tairwar ko ti paisaganak iti asawak ang meriendata. Kabayatan ti panagsarsarita ta. Agyaman na manang. Bakit? Umay kayo dito kusina. Naisagana kong timakan. Ay. Mangan tayo pa'y. Tanay, pangaldawan. Ay, kasta ka di? Ay, sige, mapantangarudon iti kusina, Tiyanda. Sige manang, tani mariknak matan tibisin ko. Ay na, nagdakkel gayam kan nagpintas ti balayo. Saan mat? Da kayo ket di tagpada nga da iti Amerika dagiti dadakkel mo. Sigurado, mansyon pa'y ket din ti balayo. Medyo manang. Anya? 50,000 ti impautang mo iti day di Aloyda? Kalkalabanan na ka di, Dani. Awan amok a pangalaan da iti kwartada. Nga magtalakak iti Diyos, agata. Amok, di na baybay andag iti agkasapulan. Ay, awan lat amok ditan. Siguro, utang kalimutan man daytan. Surunkon. Bakit? Di mo la ko man inik-ikan. Isupay nga inayon ko iti kwarta nga ipautang ko kini Tiyanda. Naimbag dayjay, taanak tibak nang. Kan sigurado abayada na dayjay. Taad da itad na a porsyento na. Nagsupli takayat ko anayunan ti kwarta abuluda kada kayo manang. Kasta ka di. Manupay nga iti inayon ko, Tiyanda. Uray 60,000 manang tapno agbalin a 100,000 amin. Di kayagdanag. Bayadak met na adagos, agraman porsyento na. O sige, pautangan ka, Tiyanda. Amok matkat amabayadam dayta. Agyaman na manang agata. Unay kan, bagat? Gapulaan ta nakakutse. Kan anak tibak nang. Pinautangam adagos iti dakkel agatad. Kaddi mon sapay amamunay daydi atyanda. Naamamumlaeng iti sugalan. Saan abale, tabak ng dadani? Saan akas ka ni Loyda amamirmiraot? Ngam pinautangam lata. Pangalaan na nga itay, ti pagbayad na kan ka. Amang ano utang kalimutan mo tanday jay. Apay kadimanen anapan iti dayta ti saritaan. Oh, saan ka tinakasta? Naimbag ka ni Tiyanda, tamo ka bak nang. Iso a pinautangak iti dakkel agatad. Ay, ibaglaangan ta na oray kamutlaan dito'y parking lot, Tiyanda. Oh, apay ka di manang agata. Kaslad na patag nga ibagayoan. Ay, nalipatam sa amutan, nga itangaal daw ti panagbayad mo kanyak itinautang mo. Ha? Aywan. Ala, sorry, nalipatak mo ten manang. Anya? Awan pa ngamin kwartak ita. Kinapudno na, dakkel ti abak ko iti pan nakisugal ko. Angam di kagdanag, bayadak to. Kumusta to'y istoryo, Loyda? Mayahat manong Dani. Ininot nga umado ti lakok. Kan adda pa yan lakok anateng di tasango, agraman prutas. Maragsa ka na ka, ang makakita ngay madutilakom. Kaya't nasawen, adda di murasan to istor mo. Wan manong Dani, wan gayam. Mabit lang. Mangtedak iti hulog ko iti utang ko kada kayo. Kastaya. Adain lasin ko nga ibayad ko. Mabit lang Adto ti 10,000 pisos manong. Nakaurnong ka adagos Wan tanapig samot dayto istor ko.
Ala, sapay kuma. Taad-ad dapay adumor astoy istor mo. No di ka po itim pautang mo pagpuunak, awan ko maita na ito istor ko. Kasta talaga Di tay agim imot. Tapno mabindisyonan tayo. Hangim ni agata. Ay, talaga na imot. So adi ka magkinkinawatan no daduma. Apa anak no agpautangak. Nang runa pa'y nga rod, no daytay talaga nga awanan. Manong, Ngam no siya ka. Agpautangak basta adda. Ay unay kamatan agata. Nakatambak dagiti maugasan di talababo. Ay una yan. Ugasam mo tagda ka mat. Napudot ti ulo kita. Dakkel ti parikot ko, Dani. Kanayon ka rumwar sa dino ti papapanam. Jack masango dagita at trabahuan ita. Ayabam ni Lloyda. Taikaro na ti utang na. Alaan talaangan akatulong ditoy. Anya? Namin anon ang nagkarika kanyak. Ngam di mo matinong paltsanda. Nagrigat kayo matan akasarsarita manang. Makapasurun kayo. Anya, kayat mo asawan? Di mo bayadan ti utang mo kanyak? Bayadak to ka di inton adda kwarta. Di kay makauawan. Ay, tiyakla pagaro pa kasta ka tsanda. Bastos ka. Awan pa'y respetom kanyak. Bayadak to no makaalaak iti kwarta. Ay, ha? Mabitlaang! Dinakpanawan dito ay tsanda! Ay, naimbag pa'y ni Lloyda. Tadandaninan mabayadan ti utang na kan ka. Ngam day at tsanda. Mako na abak nang. Ngam nagrigat mat nga agbayad iti dakkel ngayon pautang ko kankwana. Anya? Ay katsingir ma. Namin anon asiningir ko. Ngam isupay ti makaungat. Nagsinsin nung bat kami nga rod. Sapay dakkel agatad ti inutang na. Kasanon, no saan ang makabayad? Awanan, Dani. Intarayan na ko ni Chanda. Awan ka numutan iti apartment na. Kat di da mo no sa dino tinapanan na. Anya? Ay, Dani. Uray kumamat no adda nagpinirmaan yo. Ngam awan mo't nga rod. Nagtalakak nga rod kan kwa na. Tabak ng dagiti naganak na. Ay, kat no sugador dayjay. Pinautangan tumat iti dakkel agatad. Agbababawi aklakay. Kanayon nak idi nga apaan. Gapo iti impautang ko akwarta kan ni Lloyda. Ibagam adin tumakabayad. Ay, uray dagiti kabagyak nga umutang. Pabainam. Anya nga ita. Si kamat lagayam ti agsaysayang iti kwarta. Natalak ka lang ngamin iti bagim agata. Pakawanan na ko ma. Dani. Naimot kang agpautang kadagiti agkasapulan. Nang runa, nuam mo nga awan mabalinda iti biyag. Adida makabayad. Ngam saan aday tati pagbasaran, no kayat mo ti tumulong iti agkasapulan. Husto ka. Bigbigag itan asyak ti agkamkamali. Lamin, nagtalakak iti bukod ko akapanunutan. Agyaman no kasta. Katsapay lakuma, tabaliwa mo ti mading aramid mo. Agyaman na, Dani. Ti kinasaya ti panagpuspuso, ti Diyos ti mangbendisyon. Ngam no nagalas ti ugali kan aramid mo, si kanto matlaeng ti pagbalat kan na. Papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok di ti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Eliesha Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 21, versikulo 23. Annadam ti panagsaritam no kayat mo nga awan pakaisagsag makam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan,
Ama itampok dito'y programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biyan. Anya ti Sir Siripon bita si Prina. Umay ka kidaglinisin. Umay ka ditoy, takitaam ti sirsiripa. Agmamapak nga road. Ay na, madamdaman day ta. Umay ka kiting. Anya ya dayta. Oh, makitam day basit anak ngis-ngisit a babae ijay office ni sir. Kano jaglaklako iti mais analing ta dayta. Siguro ako lakwan na ni Sir. Saan? Sa Bali. Ha? Kulot ti buok day jay aglaklako iti mais. Ah, Kulot kadimat ti buok day ta a babae. ayawanan niya. Ay, anya nga iter aramidin na dita office ni Sir. Aplikante. Aplikante iti anya. Saan ka di nagbirbirok da iti paralinis dito opisina? Aywan. Iso da ita di aplikante. Ay, nagubingan ngay. Numaala day ta kadwata. Saan natanton akay kayat ni sir? Amangan no papanawon na tanton, tadaytan ti sumukat. Ay. Di ka man nagpanunot iti kasta si Prina. Makapadanag kami. Kasanungay numapasamak. Saan ta nga itulok? Talaga saan? Dito'y tan anang rugi ang nagtrabaho. Dito'y tan ang malakayan ken mabakitan. Ken dituyak meten nga retire ah. Uray siyak mo't Apay, adda aya planok a pumanaw. Urayak mo't ati pa nag-retire ko. Ha? Day ta a babae ti papanawon ta. Mas dawak man, Juaning. Takayat mo ti sumrak aparadalos dito opisina. Kaya't ko ngamin nga ituloy ti panagadal ko, sir. Kasta ka di. Uwan, sir. Iso tulungan dak ko ma. Nagagutak, kan ado ti amok at trabaho. Ay katuna. Angam nalawa na ito'y opisina anas ka na madalusan. Angam di ka madaragan. At dadwa a kakadwam a paradalos. Yam amukan to kadakwada. Kaya't siya asawan, sir. Naawat akon? Nawat kan. Ket magrugi kan intong bigat. Apay apapaayaban na tan ni sir. Diyan mo ah. Inaprobaran na nga tan jay loan ko. Umay ka, tama panta iji office na. Ay, mabiit lang Domingo. Hmm? Umay ka man pa'y dito'y. Apay manan. Anya nga iter aramiden jay babae anang isit ijay office ni sir. Na. Adda iti kalman, adda manan itan. Umay kakid din. Mapantan ijay ayan ni sir. Amangan no agungat. Ay, makauma ti rupa day ta babae. Ah. Ay, sige. Sir! Umunag kayo. Ay, umunagtan. Good morning, sir. Uy, good morning Ay. ka mata. Ay, wala niya. Ay, good morning, sir! Kaya't kung ayam amo kada kayo ni Juaning, isuti kadwayo nga aglinis dito opisina. Ah? Kaslamo nagan ti bagyo. Huwaning. Uy, agtal na ka man si Prina. Juaning, isuda dagiti kakadwam a utility. Isu ni Domingo. Ah? Anyamot ni Sir Ren. Kinumplito yung tinagan kon. Anya nga rod ti kayat mong ayawag ko kan ka. Oray dum kumalatan, sir. Juaning, isu ni Tata Madom. Ha? Ay, anyamot sir. Lakay mo launa yun, no tata ko na yaw. Anya nga rod nga ti kayat mo. Ikatan nyo ajay tata. Manong kumaa. Isu ni Manong mo Adom. Naragsa ka kan? Ay, kasta sir. Kasla madubli mo titawan ko tata. Kan Domingo pa ay. Ay. Ket daytoy mat. Prina ko namlatan. Saan ka diya si Prina tinagan mo? Shortcut nga road, sir. Tapno saan amarigatan ni Juaning ang mga yab kanya. Nasaya at tanam amo kayo akakadwak. Manong Dom. Ay na, nagmayat adenggan. Kasla umubingat. Manang Prina.
Kasta Ala, isuro yun ni Juaning kadagiti rumbang aramiden na. Ay na, nagmayatan ti agtugtugaw. Nakangato pa iti sa ka dito'y lamisaan. Wow! Kaslak doon. Oy, Domingo! Ha? Itay ka pa'y abirbirukan. Adda ka matlagayam dito'y. Oras ti trabaho. Mm. Ay na, una yan. Nakangato pa'y dagiti sakam. Wala, tumakder ka ditan. Anya kami to'y? Itaak lang nga ginanamay. Awan ti agina ina na. Na? Agungot ni sir no makita na ka. Anya nga iti serbi na ti baro akadwata. No saan mo apagtrabahoin, ibaon mo ni Juaning ta iso ti aglinis. Na, agtugaw manan. Ay na, Sige, nagtugaw ka. Nagtugawak mo. Ha? Sika lang, ayat ti may mayat. Alaki din. Ibagam ka ni Juaning dagiti aramiden na. Wen, imbagakon. Malangarod. Aginanata pa ila dito'y. Saan ka di asika ti baro nga inala ni Sir para linis dito office? Wan, ma'am. Itay ka pala nakita nga agdaldalos Kagapgapom iti office ko nagdalos Wan, ma'am. Katapay nga agdaldalos ka pala ang aging gaita. Iso nga mintimbaga dagiti boss ko, ma'am. Boss mo? Sino da? Ni Manong Dom kan Manang Prina. Sa dino ti ayanda? Ay, jakman amo, ma'am. Basta binilinda nga aglinis sa kano. Sige, mapan ko kitaan ida. Mangmanganda siguro ija kusina. Dagito'y adwa. Agur-urok da dito'y. Nakangato pa'y tisaka da iti lamisaan. Kan nakangangada nakaturog. Ay unay mat dagito yan. Oy, Domingo. Seprina. Adan sa mga ayab ko niya ka. Ay, si Prina, agreeing ka man. Ay, Ay, ma'am, da kayo matgayam. Anya ti aramidan nyo diti kusina. aglinlinis, ma'am. Aglinlinis? Kunayo siguro adyak nakita nakaturog kayo adwa, ha? Si kanto mga min, sungsong. Jacket di ka barbaro ti ibabaon nyo nga agdalos? Ay, sige ma'am, mapan kami naglinis. Ay, di ka nagungungot, ama. Ay, Kasla saan tayo mo't nga kakadwa. Saan ka nga agipulpulong ko ni Sar? Juanita, dayta ka di tinagan mo? Wan, ma'am. Accounting ti ayan ko ditoy. Kaya't kumati agbalin akaskan ka, ma'am. Ay katun si Kanton ti sumublat inton agretira. Iso anas ka nga agadal ka. Iso nga rod nga gagagetak. Tapno makalpasak iti panagadal ko, ma'am. Ay, saan mo atultuladen da Domingo kan si Prina asadot? Sadot da, ma'am. Iso an nangala ni Sir iti maysa at tagadalos ngamin sadot dagiti sigod. Wan nga agpaiso, ma'am. Iso nga ita, aggagat ka, ha? Wan, ma'am. Sige. Mabiit lang. Tani ay ayaban nak ni Sir. At dan samot ibaga na kanya. At dating darak a seminar, kat makalawas nga awanak. Iso nga ibilin kun kada kayo dagiti rumbang nga aramiden nyo dito opisina. One, Sir. Ado, dagiti paperworks tayo. Iso anas kan amalpas yu amin, sakbay asumang petak. One, Sir. Sikan ti makamo ka dagiti daduma kakadwam. I-report mo kanyak dagiti saan anasaya at ang aramiden da. One, Sir. Wee! Ay na. Nagmayat nagtugaw dito ag pusipusipus at tugaw sika. Ay, padasak man, mate. Ay, jakpay na uma. Na, Agpaigid ka man dita. pumanaw kan Ang mga no da makakita kan ka. Sikati pumanaw. Papanawan nakit din kat linisak inton madamdama da ito'y office ni sir. Kilinisan mo na. Tumakder kan. Kaya't ko pa'y nga ron di aglugan dito'y tugaw ni sir. Hay. Wee! Siya, mamay. Siya Ay, kon. agbibisin. Ha? Ingkakit din aglinis. Kaure si kamay. Aglinis ka na. Sa laki! Na. Out! Apo, aso ak.
Rumar ka na. Ang mga nuad na makakita ka data ditoy. Salaki! Ay, trabaho mo sa mag-aminan, Juanita. Basta ang trabaho aklat ta, ma'am. Uray awan ni sir ang makakitkita. Ay, ayan dagiti kakadwam. Ay, Jack amo, ma'am. Jack na si putan no ayanda. Kitawag man sa dino ti ayanda. Wow! Nagimasan dagito'y makan dito'y unag ti frigider ni sir. Chocolate cake. Ay na, nagmayatin. Ay, ibusak na ito'y. Ay na, adapay gayam ice cream. Ramanakman. Si Prina. Oh. Apay akan kanam dagita makan dita ref ni sir. Kasano no maamuan ni sir day tangar aramidan nyo? Na! Ay, una yan. Ay na, madimagayam no na puno na itingiwat itimakmakan, ma'am. Impagta sa anak na ispalan. Dandaning! Ay, kita manday takadwam nga agdaldalos. Nagyaplagan di ta pagiduldulinan iti paglinis kat nagiddan. Ita agor-oroken. Wan nga rod, ma'am. Feeling at home matan. Kayat na dita, taawan ti makadisturbo kon kwa na. Payman tari ingak. Ay, bayan yun, ma'am. Amang ano na bannog. Kasano nga rod ang makapagdalos? Siya kon, ma'am. Imbagla kanya, tana pigpig saak ng isuda. Bayan yun nga aginana ni Manong Dom. Ado ti karga ti ref dito'y opisina kamakmakan edi pimanawak. Angam itatanag subliak. Apay nga awan matan. Ay sus, didak kitaan itikas na asar. Ta saan matasyak tinangan? Saan na sika? Asino nga rod? Ni Juaning! Ni Juaning? Apay ang naibagam ti kasta? Kat isumat ti mahilig amangan, sir. Itikas di apam magina. Naibus na amin ti karga ti ref? Adapay madi nga ugali na asar. Anya na ita? Nagsadot. Permi ti sadot na. Amuyo ti inararamid na idiawan kayo. Anya ko nam asar ti ibagak. Anya? Nagtugtugaw kan naturog laang ti inararamid na. Saan na nagtrabaho? Da kami laang kiniduming tinaglinlinis. JCR nagangsag. Amuyo sir, no asino tinaglinis. Asino? Da kami kini Domingo. Ano kasta? Sadot ni Juaning? Katwan sir, iso nga ikatin yun. Ubing nga agpaisong ngam nagsadot mo. Permi ti sadot na. Siya tinakaimatang iti amin ang napaspasamak diti opisina. Kabayatan ti kaawan mo, sir. Anya aya talaga tinapasamak. Ni si Prina, iso tinangan iti karga ti ref mo, sir. Nemat Domingo, turog laang ti inararamid na. Kasta ka di? Tapno mamati ka, sir. Kitaam to ti CCTV. Ay wun nga agpaiso. Makita yu ita no asino ti agsasao iti podno. Adda sip-sip, sir. Asino nga'y dagita? Da si Prina kan Domingo. Isuda ti sip-sip diti opisina. Dadaulan dati padada at tao. Ne, asino nga'y ti perperjanda? Ni Juaning. Ni Juaning ang nakaananos, nakagagagat. Di na pa'y amo ti agreklamo day jay. Isuti ka na yun nga agdaldalo, sir. Anya man ang tiin ka, sir, siripon di tamot si Prina. Kasarsarita mat ni sir ni Juaning. Apay ko mano kasarsarita na nga eh. Nakaragragsak da adwa. Ah? Rumbang ko mga ungtan ni sir ni Juaning. Tatila impulpulong ko kankwana. Angam saan mo Ay, anya nga yan, timapaspasamak si Prina. Ni, rimuaran ni Juaning iti office ni sir. Ay, damagak man no anya tinagsaritaan da ni sir. Juaning! Uy, Juaning! Apay manang? Anya timbagakan ka ni sir? Sana ka nun naglinis. Da kayo lata ka nun ka ni Manong Dom. Kat, anya nga itaramidam. Wano, inikat na kan, gapo iti kinasadot mo.
Mapanak ka nun iti accounting. Ijayak ka nun at tumulong. Tapno matrenak pay. Amo nga ni sir, akabaulak to ka nun ti agbalin nga assistant ni ma'am. Kunana pa'y ano makagradwarak, agtrabaho akton ditoy. Saan aparalinis, no dikat iti office ti pagyanak. Anya? Kat da kayo kanimanong dom, agtalinaad kayo kano aparalinis. Tanalaing kayo mat ngamin nga agsipsip. Nasaya at lata nga agaramid ka iti nasaya at ngam ti agaramid ka iti pakaybaba inam iti odina. Papagayam ditan tinagipusan ti maysapay apakasaritaan ana itampok dito'y programa tayo. Dalan kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Efeso Kapitulo 6, versikulo 1 ken 2. Da kayo nga anak, agtulnog kayo kadagiti naganak kada kayo, tadayto iti maiparbeng nga aramiden nyo. Dayawam da amam ken inam, kunati umuna abilin, anapakuyugan iti kari. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Purak to pa'y na ito abalay. Anya, manong? Anya di bagbagam? Purak na ito abalay, kunak. Malas kayo tibiyag ko. Apay man na nakasta ti bagbagam. Malas kayo nga ron iti panagbiag ko. Ay, si kakit di mat. Awan pa'y maitultulong mo di ti balay. Na. Day talagin inom ti araramidam. Ita kasta ti ibagam. Ay, ipulong ka kadananang kantatang. Kaya pulo ka. Puro kay amin malas. O, kita umban na kay. Nagbiit nga imado dagiti manok at arakanta. Un nga raw bakit. Piyak lang dagitoy ide. Ang amita ay nagdadakkel ken naglulok magdan. Laukam iti fades dagiti ipakan mo. Tapno nabiit na Nanang! dumaka. Tatang! Ay, akas di mo't ti bagbaga ni manong. Napay manan. Anya man ti bagbaga na. Puuran na kano day ti balay. Malas tayo kano ngamin iti biyag na. Anya? Ay, marurun manan Tasan mi nga inikan iti kwarta. Dumaw dawat nga ben kay. Ngam awan maited mi a kwarta ken kuana. Ay un gayam ding na. Ingkanto man gayam alaan ti pensyon may. Apay ko mga min nga ikanyo iti kwarta ni manong kat artet mo't. Igatang nan tumat lang iti arak. Iso nga rod abi nagbagaan mi pay. Iso anak ka unget. Kaday jay rimuar. Nakamamak mo tikas di nga ibagbaga na, nanang. Kasanungay no paisun na. Pare, kanya nga ron ti aramidon tayo dito pag-iistambayan tayo. Agnganga nga tayo latan. Ay, awan nga ron kwartak nga igatang iti isyat tayo. Kunak man no dumawat ka kadananang kantatang mo. Marurudak. Awan ka no't kwartada. Imposible nga awan. Katlo agpinpensyon da. Nagimot nga ron dagi dya alakay kan bakit. Ay, aguray taa iti sabali abarkada. Tabarang adda kwartada. Sabay matitirik na no jak makasyat. Napudot ti ulok sika. Ay naalakay. Awan madlaangan ni Baldo. Manon nga aldaw asana nagaw-awid. Ay ket, barang nagawid ay diyan ti pamilya na. Gata. Kano kanayon da nga agapay ti asawa na. Gapo iti kinaartek na. Di nan sapay supsuportaran dagiti anak da ken ni Lia. Kasano ama suportaran na. Kat dagiti mat bisyo na ti paggasgastusan na. Hey. Bakit?
Isunsamat day tamagmag na nga agdiwar-diwar. Ay, sungag paisaw. Ingkas abdaon, tama nga numatwang kat maito pati ulo na. Sige. Ay, baldaw. Ay nabartak ka manan. Ang bigyan mo, anak lang kaya. Nay. Inayadam timag na. Ang mga numait padugmam ka. Mala, kumpat ka kanya ka. Kayat. Nay. Apay ngay durun na ka. Adaywan nak, nay. Eh, Adaywan nak. Dito yung matan semento tinagturugan ni Baldo, lakay. ang mga nuag sakit. Naglamis day ta simento. Ay, katibagkatan Kat no nagdagsan. Ay, duwata nga rod amang bagkat. Sige, di ta ka ulo. Ay. Tay jayak saka. Mm. Agbilang ak iti talaw. May isa. Dua. Talo. Oops. Ay, nadagsana, ay, diyan ka ba? Atay, anay ko, anay. Apay nga ni batam. Ay, nakapsot nga rod ima ko namang bagkat. Ay, apan talatan day tinagturugan na. Tanay, saan tamot ang mabagkat? Sige. Ingka nga rod mangalan iti ap-at ta. Ewan lakay. Kan mangala ka iti danom. Tabanyusan ta. Tapno mausawan na dagos. Ne, asino day tinakaidda dito semento? Ha? Ni Manong Baldo? Apa nagpromote ti rupa kan bagina? Ay, binanyusan mi kan ni tatagmaw. Pinulbusak, tapno mausawan. Apay, nabartak manan anagawid? Ay, pirmi abartek na. Ay na, damdamagan ni bakit na itay, tanasabat ko. Di kano itod na asustento kadakwada. Awan kanon balon dagiti anak dama pa ni eskwelaan. Ay, kasi damot dagita nga ubeng. Saan kanumot kami nga agaw-awid ni Manong Baldo? Binaybayan nan samot tan ti pamilya na. Ay, bayam, tainton mausawan. Kasarita may kan ni tatagmaw. Sige, di tana pa lang arod semento maturog. Total, adamot ap-ap na. Inak iluto day ti ginatang ko apang malaman tayo. Mawan, anak ko. Apay, saan pa'y anak ka rin ni Manong Muabal daw? Saan pa'y matatang? Ririingak itay. Inong tanak pa'y. Umuna tayo na amangan. Tamasapa tayo amaturog. Makaamon tumatan ani Baldo inton agreeng. Wen nanang, adumot kit di daytoy si daan amabati kan kwa na Tatang, nanang, mangmangag ka di day jay? Anya day jay. Awan mo't mangagaw. Adag kikyak amanok di tarwar. Agsisinipit dan sa manan Yakar ko maninton bigat tay kawitan. Isukat ti mang sip-sipit ka dagiti upa. Ne, adaman na nangag ko. Saan nga ta nga? Nganya. Mga no adamot mang tiltilew, nanang. Kat no nakakulong da. Kan adadabraw ni kan blaki ijay ruwar. No adamang takaw ka dagiti manok. Taulan da Ni pa'y blaki matikunab. Kumagat day jay nga aso. Lakay, awan mo't tan ni Baldo dito'y nagturugan na. Narik na siguro anak kay day jay simento. Iso nga'y makar. Kahit imbakaran na nga'y. Madala ang ditadayta. Intakat maturugan. Kano saan pa'y anangan? Ay, danag mo na ya. Mapantulat tamangan ije kusina. Intakat maturugan. Tanay, rabi una yan. Kunak mo saan kan nga umay, pare? Kasano jak umay ket adda awit ko apulutan. Duwan sa jay tinilaw mo ang manok Nagulok pa ya. Bilibak at talaga kan ka, pare Baldo. Parchen nyo na. Ay katuna, parchen min. Ang asino nga iti akin manok kadagita. Natatang kinanang ko. No sandak nga ikan iti kwarta paggatang ko iti arak. Ibusag ka nagiti taraken da. Nay, apay nga'y, lakay. Kasla kurang mo't dagita manok. Bilbilangak nga road. Kasla kurang iti dua. Awan jay upa na lukmag. Kanangisit ti saka na. Kanjay may sa akawitan.
Awan. Pudno dya imbaga ni Digna. Adda nang tilew, idirabi ay. Ay, unay matan. Datapay matitinakawan da. Ay, asino ngay nga tatinang takaw kadagiti manok ta. Ay, awan konsinsyada. Nagmadikat nga ugalin dayta. Tatang, nanang, ni Manong Baldo, nakaturog iji-igid ti kalsada. Anya? Ay, intayo kitaan. Ay, Ay. ang mga numadalisan. Ay, hintayo na. Pagtitinulungan tayon nga yawid. Sampay mapanak ko man nagtrabaho. Ay, Awan mat sa bali ang maayaban tayo amang yawid. Apay nga min akasta ti arami day tatao. Agbartek iti kasta unay. Paturayon na saan ang makaawid, gapu iti kinabartek na. Hindi na ko mong bibiyangan. Aday, mandak na. ay, hindi mo iwalin ni nanang mo Taban-banyusan na ka. Tapno mausawan ka. Ay, nagkuna nga banyusan da. Ay, apay, hindi mo amaw. Nakaturog ka iji-igid te kalsada. Gapo iti nakaro abartak maw. Adapay man ako, tatang. Adapay. Tapay. Inak mo na mang tiliw iti pulutanan may. Kanya. Sika, tinang tiliw ka dagiti mapukpukaw a manok may kaninanang maw. Di da gayam ikan iti kwartak. Ay, Oh. nangag mo lakay. Isugayam tinangala kadagiti manok ta. Unay ka matan baraw ka. Mm. Amaw, apan padaklan mi dagi jay kaninanang mo. Taimbagla si daan tayo. Tawan nga rod ti maigatang iti karne. Hingka din tinilew nga impapulutan ka dagiti barkadam. Tarakan kayo manin. Happy problema da ita. Ay, baldaw. Di mon sapay sarsarong karan ti pamilyam. Kasanon ti panagbiag dagiti agiinam. Ken, dito'y kamatla balayag. Adamat balayo iti pamilyam Kaya ti jay. Ta puro da problema. Imbag dito ita mangan la ti aramidak. Awan problema. Ay, manditi kasta, Baldo. Sikat ti ama iti pagtaangan. Rumbang asikat ti agtrabaho para iti pamilyam. Adula amin ita nga ipagbagayaw. Ay, Kasan daw dagiti anak yaw. Dadakil dan. Baka mo dan iti biyagda. ay, sakit at talaga iti ulaw dayjay Baldo. Ay, wan nga road lakay. Masya anak iti pamilya na abin ay bayan na. San na bale, mapan kuntuman ida bisitain. Tamang terdak iti basit at tulong kadakwada. Ay, konsumisyon na talaga ni Baldaw. Ay, ni matdig na day ta simang pait. Naala na nga tanjay pensyon ta. Ay na, nagatidog ti pila iti pagalaan iti pensyon nyo, tatang, nanang. Kahit naalam mo't laang. Wan ato iti pensyon nyo, tatang. Dahito mo ti kwartam, nanang. Ay, adan igatang ta iti agas ken gatas ta, lakay. Daytoy mat naalak a pensyon ko. Mapan ko itid atulong iti pamilya ni Baldo. Ay, Da kayo pa iti mangtad iti tulong. Imbes aday di apadre di pamilya ti mapan agtrabaho para kadakwada. Amom lang nga ruden, ti na irresponsable na. Ay, napanan na nga tamanan ngay. Ay, wan gayam, nanang, tatang. Bantayan nyo, dagiti tarakan nyo ang manok. Tamang ibusan nan nga ipapulutan ka dagiti babarkada na. Nasukatan mo't laang ang dagiti manok nga impapulutan ni Baldo kadagiti barkada na, lakay. Nagbiit adi makil dagiti piyak. Ay, ikantan iti kandado na iti kulungan da. Tapno saan manen at iliwan ida ni Baldaw. Day tamat nga rod ti pampanunutek. Narigatan no ibusen na nga ipapulutan kadagiti barkada na. Ay. Bakit? Nimot Baldo jay rimwar di tabalay. Agap apurapi manaw. Ayan yaman nga tantinapan na inlibas ngayon nala. Bakit? Tay pensyon ta.
Ha? Ay, wow! Ay. Sa pa imparabaw ko laang iti cabinet. Agiinom tayo manan ano kasta, pare Baldo. Manaw butilya to'y ara ka ginatang ko naman. Nangalaam nga iti kwartam nga inggatang mo, pare. Di yun problemahan tayo ta. Basta giinom tayo ka de. Uy, nasiglat ka talaga, pare Baldo. Nasiglat ka nga agbirok iti kwarta apaginom tayo. Bilib kamin kan ka, pare Baldo. Si ka talaga, ti kanayo na bida. Sakit ti ulo ka. Dan sa pa na bating arak di ti pagik. Ne, sa di nun ti pagnan nga gawin din. Para daan sa amat dahito yan ka. Nagano ti estudyante nga uray ti lugan. Ay sus, dayaw awanak san. Ew, alo, naggangot na tatao, nagbangsit. Nabangsita ka na. Umadayong ka man dito si Kalakay. Ne, si ka ni Mika ka na ko. Apaya kasta ti panagsasaom ko niya. Katsyak ni tatang mo. Awan ti tatang ko nga irresponsable. Ma'am Marta, kandi na amo asuportaran ti pamilya na. Anya? Tatang mo dito, Mika? Binaybayan na kami day taatao. Tamas pinili na dagiti barkada na. Ah, Kasta ti ama. Ha! Jak bigbigan nga ama day ta. anak ko, di na kumambot pagsasawan iti kasta. Di ka umasidag kanya. Kagurgurada ka. Amin kami nga agkakabsat. Binaybayan na kami. Iso akagurgurada ka. Aglugan tayo, Mika! Mala daw tayo sa school! Anak ko, una yan. Anyan da ito yan naaramid ko iti pamilya. Tay kunada nga rodain Baldo. Saan mo nga ikan iti sakit tinakam dagiti naganak mo? Tapno saan tumat nga iparik na dagiti agbalin nga anak mo? Dagiti impalakam mo arigat kadagiti naganak mo. Balasang gaya man, jay inauna nga anak mi kanibakay, tatang. Ay, gaputa day talag barbartag ti aramidam. Di mon amo, adadakulan dagiti anak mo. Nagsakit, tatang. Nagsakit ang pagsasawan na ka ti anak mo. Iti, nagsasakit na balikas. Kasta kami mat kaninanang mo. Kasta mat ti marikrik nami. Tunggal pagsasawan na kami. Pakawanan da kumatatang. Tunggal takawom dagiti tarakan mi amanaok. Nasakit tinakam ko. Ay, Nagadugayam ti basol ko, tatang. isublim dya inalam apinsyon may kaninanang mo. Uwan, tatang. Agbiro kak iti trabaho. Kat bayadak dagiti nalalakada kayo. Agtrabaho ak. Tapno makasubliak iti pamilyak. Ti padre di pamilya, di na kumabaybayan ti pamilya na. Agbalin ko responsable nga ama, tapno ipagpanakkel to dagiti anak na. Papagayam, di taan tinagibusan ti maisapay apakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.
Kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 28, versikulo 21. Saan ang naimbag ti panangidumduma, ngam agbasol dagiti daddo mga okom, nga umawat, uray kabasitan apasuksok. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalal, kinapudno, kenbya. Masapol nga amin nga umay agpapirma iti anyaman a dokumento. Singiram amin ida. Kami da iti peke a resibo. Day na surat lang iti kopon ban. When attorney? No makitam nga damabalin na. Singiram iti nangina. Nawan pagbayad na, pagawid mo. Matungpal, attorney. Laglagi pam amin abilin ko. Awan ti makolekta ta kwarta, no saan ngagbayad amin asumrak dito yung opisina. Matungpal amin abilin nyo, attorney. Umapal sama ti tinapudaw at tiyan ko day alino. Inaprusan na kitin. Anya, inaprusan na ti tiyan mo kunam? Wan manang. Kaslaki namat na pa'y. Nakapila kami iti paradaan ti chip. Idi kwan, ada nagiduron iti likod. Ginamatan namat ti tiyan ko. Naglukon? Umapal lakit iti makitkita na atyan mo. Tanagnisit mo't ngamin day di aloko. Nagsorry mat kit di. Taimduron da ka no. Ada ngamin iti masikigat. Adda malagip ko. Tapno adda pagbayad mo iti pagadalan. Ha? Anya day jay manang? Adda amok a sekretarya ti abogado. Idarunta day di alino. No agmulta, addan pagbayad mo. Oh, nakaumay ka mat diti opisina. Adda ka di masapol mo? O may kalaparamanan iti suman nga inaramid ko. Naimas da ito'y. Oh, wow! Nabayag adyak nakaraman iti suman kat. Alaamon, taramanan nyo kini atorni. Naimas ti pan nakaluto na dayta. Sapay, padak ang narawot iti suman ni attorney sika. Ay, gayam. Adaman idarum ko, tapno mamulta. Idarom? Masapul ayuman mo pa'y nga umuna iti barangay yo, ah. Saanan? Kigtutan tayo laang mat. Ibaga tayo ano agbayad. Saanan ang matuloy ti darom? Pagparangan tayo nga amicable settlement? Wan no agbayad da. Paggugudwaan tayo kada atorni ti ibayad da. O sige, ibagata kan ni attorney inton sumangpat. Ang may mayat salat na, nusurutan tayo ti umno a proseso. Attorney, imbag dada kayon. Kuna nga minto'y gayem ko nga idarom na ti kaarroba mi. Kigtutan tayo kano ida, tapno mamultada. Adda ka di kwarta dayta, amay darom. Adamot mabalin na nga ilako, atorni. Adanwang kan baka na. Adapay kalding na. Bayad. Dandanin ti kasangay ko. Kayat ko ti agparti iti kalding. Mabalin mo't nga uray kalding tinaduma pagbayad da, atorni. Sige, yaramidak iti sumon da yat tao. Umayag pakita dito'y. Kegtutan tayo lang ida. Wan, atorni. Sigurado amayat da iti areglo. Tamabutang dagijay asumango iti korte. Di da mo ti aramiden da. Di da mo ti umno a proseso. Dagita tinalaka kegtutan. Dagiti awan na muna. Anya daytoy papel nga inyawat da kanyak. Diyak mat maawatan tinakasurat ta English mat nga main. Kita ak matatang. Ha? Apay na ito eh. May samat asumon.
Indarumnak ti karo ba? Ha? Anya ti inaramid mo akalukwan. Tapay nga indarumda ka. Ay, salbag ka. Awan tatang. Idi adda ka medyo paradaan. Nakapila da. Kahit anya ti inaramid mo. Binastos mo? Saan? Nakatakdara kiti asidagda. Adda nang idoron kanyak. Isoan ay gamak ti tiyan ti karo ba tayo a babae? Ay, jay ka di managbadbado itisan nga agsabat ti blusa kan pantalon na tinagdaraw. Uwan tatang. Ngam saan kumat nga ingagara ti kasdyan na pasamak? Imbag, ta nagsabat ta dito'y dalan, si ka bastos. Manang, saan kumat nga ingagara nga igaman ti tiyan ti kapsat mo? No di mo kaya't nga ipan ko iti korte ti kasom. Agbayad ka tap numalpasan. Marwam kay ti kasta nga ramid mo. Ngam manang, saan kumat nga rod nga ingagara? Amupay? Marwam kayo lakit di ababasto sa tattao? Umapal ka kadi, gaputan nangisit ka? Saan manang? Di da kumamit idarum Taasaan kumat talaga nga ingagara? Ngam na igamam ti tiyan ti kabsat ko. Awan pa'y nakaigam iti tiyan na, no di si kalaeng. Bastos ka ngamin. Manang, saan abastos? Amo ti apo. Na, kairaman mo pa iti Diyos? Iti aramid mo? Tatang, in ka man makisao iti abogado anang aramid iti sumon. Ay, paggastuan ti inaramid mo. Pangalaan nga iti pagbayad iti abogado no maikaso na ita. Saan kumat nga rod nga ingagara, tatang? Ay, mabalin nga ta nga ibagam iti abogado. Asaan mo nga inggagara? Agpalawaga ka, tatang. Barang nasingpot ti abogado. Ay, sinalbag kitday. Ang mga nuga po ta nakakita ka iti buksit. Ingkakat inarikap. Saan, tatang? Agsapataak. Pexman, saan ko nga ingagara? Ay, kasanon itaday ta. Numanungay ti bagada bayadam. Ha? Apay nga pagbayadan dak, kat saan kumat nga rod nga ingagara? Sigurado ka kadi pagbayadan da ni Lino, manang? Masigurado nga awan pagbayad da iti abogado no kanayon ti hearing. No ibagata yung areglo, agbayad da, tapno awanan ti kaso. Kasano, no awan pagbayad da? Adamat dagiti dingon da mabalinda nga ilako. Adda nga agpay so pastor ni Lino abaka kan kalding. Adapay no ang da. Adon day jay no malako da. Piman alino, malako adi na oras ti baka na. Kat no malako, ited da kadata. Ited tamot iti abogado ti daduma. Mayat tinapanunot mo, manang. Kasapulan ti sirib, tapno mairemedyo ti pagsayaatan ti buksit. Naggapgapwam. Di ka kadi madanagan iti nang idarumandakan ka. Madanagan tatang. Iso anapan ko kinasaw ti gayem ko nga anak ti abogado ti Pao. Kahit, anya ti kunana. Mangsapulak kano iti ebidensya, asaan ko nga inggagara tinapasamak. Kahit, ada nga rod am-am nakakita iti napasamak iday. Adamat kit diya, tatang. Ti may sa agayem ko. Padasak tumat akasao, tapno agsaksi iti napasamak. Di ka pilitan ang mga alaka iti abogadaw. Tulungan na kano ti abogado nga amatigayem ko, tatang. Jakmat kaya ti agbayad kadaman ang mila. Awan mat ti basol ko. Kano ti panagsasangod amila kantin darumda? Inton malaman, attorney. Nasayat. Kasaritak tinaidarom ngagbayad langan. Tapno agparang nga amicable settlement ti amin. Dinalpas ti kaso. Adda manen kwarta tayo no kasta, attorney. Agbayad dalakit di. Tadida kayat ti mataktak. Mabutang dapay no maabak da iti kaso. Tamay balod. Wana, attorney.
pangbiitan ti amicable settlement. Ngam ti maikaso. Makigtot lakit di. Tawan mo ti amuna. Ako na yo. Naimbag abigat yaw, atornay. Kaya't ko ang makisaw kada kayaw. Anak ko nga minilinaw nga indarumda. Si kagayam ti akin putot itinay darom. Di na kanumating gagara. Tada nang iduron kan kwa na, atornay. No maikaso daytoy, mabayag. Agbayad ka pa'y iti abogado kada hearing. Isong agbayad kayo langan tapno malpasan. Aregluan tayon. No ka di agbayad kami. Awanan ti kasaw, atornay. Una, tagbayad kayo ka nga ron. Pagsaritaan may pa iti anak ko, atornay. Ada nga minapanan na. May mayat matlaang no aregluan tayon tapno mabit. Nakasaritak ti abogadaw. Kat may mayat ka no arigluan. Tapno mabiait. Ay saan tatang? Agbayad akit din kat saan kumat nga inarikap. Anya nga ron ti aramidam. Nakitak di may sa agayam ko. In video na matgayam tinapasamak. Takayat na kano nga i-reels. Kahit nakitam ka day no asino tinangiduron kan ka. Uwan tatang, isumat laeng. Isu akayat nakmet at tulungan tapno sa anak amay darom. Makatulong nga taday takon kunam a video. Dakkel ti maitulong na tatang. Dakkel ti ebidensyak asaan ko nga inggagara tinapasamak. Imbag, ta nagsabat tamanan dito'y dalan. Nalakom ka din ti baka mapagbayad mo iti kinabastos mo? Apay ko maabayadak ti saan kumat ang nagbasulan manang. Adda ebidensyak asaan ko abinastos ti kabsat mo. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Adda nang i-video iti napasamak. Uray in kaagdarom iti kangatuan a korte. Soroten ka. Makita no asino ti maibabain. Sino ti nang ibidyo? Jay matlaang gayam ko anang iduron kanyak. Iso ti nang i-video. Amangan no sa bali mo ti in video na? Naglawag nga induron nak. Iso anakammet ko ti tiyan ti kabsat mo. I-forward ko kan ka ti video. Tapno makitam ti usto anapasamak. Kasano nga tan? Adamat gayang video nga iggamdalino. Anya a video dayta? Nakita, kanadnadlaw nga induron danilino. Iso na iggaman na ti tiyan ti kabsat ko. Kasano ita daytan? Awan nga rudan tinamnamaan tayo nga ibayad da kas pang-areglo. Dayta nga rod kat. Tinasayaat, damagan taman kan ni attorney no kasano? Sige, damagan ta no addanam na maamangabak ka iti kaso. Ay, sayang. Pagbayadan tayo kumakot day di alino. Kunak, no awan ti amuna. Ay, saan tayo matgayam ang makigtot? Naimbag ta na sabat ka. Apay a pagbaybayadan nak. Kat amumot asaan ko nga inggagara. Inggagaramat. Imposible adi mo nakita ti video nga in-forward ko kinimanang mo. Ipakitak dayjay iti abogadok. Oh, anya nga ita ti makunam. Idarum nak kadipay. Diyak amo kanimanang ko. No ituloy yo ti darum. Ado ti mang panaknak amang saksi iti amin. Sika, adda ka di mat saksim? Ada alaan ni manang ko ngagsaksi. Mabalin nga adda maalan na asaksi. Ngam saan nga umuno ti ibagada dagijay. Asino kumamat ti alam asaksim? Amin dagiti adda iti aglawlaw anaala iti video. Isuda ti pudno asaksi. Tamakita ti rupa da ijay video. Kasano nga itan attorney? Adto iti video nga in-forward ni Lino kanya.
Agsaksi ka no amin dagiti adda dita. Kan mangala ka no iti abogado na. Nan, kita man ti video. Um, Oh, nagsaksi amin dagitoy adday ti video. Asino ba ti saksim? Asino nga iti alaak attorney? Awan mat. Naawan ti saksim. Maabak tayo lakit di. Kunak man, numabali na kigtutan ako na tawan ang muda. Day tamo ti panagkunak attorney. Ay, pumanaw kan ditoy. Tinaktak mo lang ti oras ko. Naawan ti husto adarum mo. Saan kang umay dito'y opisinak? Agbayad ka iti panang distorbong kanyak! Anya nga di ko na ti attorney, manang. Ada ka di matlang maalat kwarta ni Lino? Anya nga da maalat kat pinagbayad nakpay ni attorney iti panakataktak kano ti oras na. Ay, saan ko nga ulitan takas niya nga inaramid ko? Nairobo aklakat nga rudan. Maditi naramid ta, manang. Gapulang iti kwarta. Naaramid ta ti kasjay. Ti dakas nga aramid, dakas mat ti pagbanagan na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Naitampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Naimbag nga oras yo amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 4, versikulo 18 kan 19. Mayarig iti banawag ti dalan apagnaan dagiti nalintag. Romanyag a romanyag, agingga a makatangkayagan ti init. Ngam nasipngat akas iti rabii ti dalan dagiti managdakdakas. Maitiklub da, ngam di da makita, no anya tinakaitikluban da. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. At dadayon dito'y kalsada nga dayo kadagiti kabalbalayan. No ada sumunga dalugan, ibalangan tayo ti dakla kayo. No agsardeng tilugan, unagen tayo, ket alaan tayo dagiti kwarta kas kada cellphone dagiti pasaheros. Mariglado dito. Alibtak lang, ti kasapulan. Agbaligi tayo nga ta. No nga adaw may apulis. Igaraw mo manan ti kinatakrot mo. Agalibtak ka. No maala tayo ti kayat tayo ang maala. Pumanaw tayo at dagos ito eh. Kaslasan ka, lalaki. Takrot. Agnanayon tayo kadi akas toy. Agsasaad iti lumabas alugan. Tanya kumabay. Awan ti sabali at trabaho tayo. Sana mga anti-pamilya tayo na awan tayo pagsapulan tayo. Awan pa'y nga rod may gatang itiarak. Saan mo't amabalin adawatan tiarak? Awan ti agkutikan agriyaw. No diyo kaya timangan iti bala. Ala, iyawat yo. Amin abagyo. Darasong nga iyawat tibag mo. No di mo kaya't at tumayab ti banga-bangam loko. Ay, pasensya ka. Bumalaang matikar ka tibag ka. Oray mo ma! Iyag mo, tanalaingak ngag mo ma. Ha? Ibarsak yu dagiti bagyo iti tanga.
No diyo kaya't amabtak da ito'y abas. Ala! Agawan nyo! Agawaan nyo! No diyo kaya't abumtak da ito'y abas! Ado, tinaala tayo kadagiti pasaheros. Una, dapay cellphone. Sinalbag. Agre-ring dagiti cellphone. Ala, agawaan nyo nga ikatan dagiti SIM card. Tarasum si kasi mo. Tulungan nak amang ikat ka dagiti SIM card dagiti cellphone. Wen, tulungan kan. Ala. Oh. Hintayo at dagos iti gayam ko. Tiya gayam ko nga gat-gatang iti cellphone. Masapol may dispose tayo at dagos na kitoy. Ibati tayo tinapintas a cellphone. Takukwa tayon. Oh, mabalin la tama ito. Mangpili kayo iti kukwayo. Taintay to ilako ti daduma. Nalaing da dya agayam ko ta muna ti aramidan na may papan kadag iti cellphone. Uy, Simo. Anyang itarparamidam. Agpili ka unusan. Nangalaang iti ado a kwarta a nakitak iti bulsa ti pantalon mo. Bingay ko day jay, bakit? Bingay mo iti. Sabali samot daytan. Naggapwam ngamin iti kalman. Parbangon ka na simbang pata. Apay ang nagaduti sa lutsud mo. Alaam kit din ta idulin mo. Kaya't ko amaamuan no sa dino tinagtaudan ti kwarta. Saan mo nadamagan? Basta bingay ko. Awan ka di ti karbengak amangam mo. No anya tinagtaudan ti kwarta nga ited mo kanyak. Kwa. Nangabak iti kasino ti gayam ko. Balato ka no dayta. Nagdakkelan ngay, no balato ako nam. Nakaumay kamot nito'y balay, Lilia. Ada ka di masapol mo. Nangag mo ka day, ti padamag ija radyo. Ay na, nakaamak. Ha? Apay, anya tim padamag ti radyo. Ada ka no nagsaad iti bas iti rabi eh. Inala da amin a kwarta ken cellphone dagiti amin a nakalugan. Anya? Nabigbig da ka di dagiti managdakdakas. Nakamaskarada ka no amin. Di da nayawag adagos iti pan nakabagi ti lintag, taawanan ti cellphone da. Sinamsam ka naw dagijay ama nagdakdakas. Ay na, matiliw da kumaa. Tapno mapukaw dagita managdakdakas. Day ti parikot iti kagimongan. Nasa umon. No asino kat dagita Nakaumay kayo mat, nanang. Sumurot kayo kadi iti papanak? Imayak, ta umay kalapdan iti panggap mo nga agbiyahe. Apay alapdan nak. Ada ka di importante nga aramidan tayo, nanang. Adamot ni Simo di tabalay. Amang ano adamot mang saad ka na kayo iti kalsada. Mang saad? Asino kumamat? Adda ka no nagsaad iti bas iti rabi eh. Inala da ka no amin a kwarta dagiti pasaheros. Anya? Asino ngay nga tadagijay ama nagdakdakas? Ay, jak mo, anak ko. Ipagarup siguro dagita ama nagdakdakas. Ama kalisida iti pangukuman ni Apo Diyos. Simo, apay ka di ama ikulkulang ka. Manipod pimanaw ni nanang dito'y balay. Pampanunutok ngamin ti imbagan. Asaan ang makalisi iti pangukuman ni Apo Diyos ti managdakdakas. Pudno ti imbagan ni nanang. Awan ti managbasol ang makalisi ka ni Apo Diyos. Malaksid laeng no agbabawi kan agbalbaliw. Nakaamuan ni nanang iti imbagana ang napasamak idi may sa Arabi eh. Impadamag ka no ti radyo. Awan ti managdakdakas ang makalisi iti lintag.
Impadamag ti radyo? Di da ka di mo, no asino dagiti managdakdakas. Saan da nga mo, ah? Ay, kasano nga ta? No siyak mat tinagbiyahe, kat masaad tinagluganak, kat alaan dati kwarta kat cellphone ko. Ha? Kaya, saan mo ka din napatuloyan ti agbiyahe? Wensa, amangan no addamang saad iti pagluganak. Ay, malagip ko gayam. Naggapwam ka di, idirabi eh. Hello. Hello, Mang Puldo. Apay ka day? Umay ka, tamapantay man na nagsaad iti sa bali adiso. Kuha, Mang Puldo. Agurigurak mat. Gurigurlaan. Agjakit ka. Iti kastakat saan ka malamin. Sanak pa'y kumuyog ita, Mang Puldo. Diyos ke kakiti. Agkurang kami noawan ka. Taasino kumati agpaay a lookout. Madia talaga ti bagig, Mang Puldo. Agbalbaliw ako. Saan? Saan na mabalin? Awan ti sumina iti grupo. Labing itag, Mang Puldo. Saan ka makaumay? Pagbabawyam ti isisinam iti grupo. At dalaki ti dakas ama pasamakan ka. Kalpasan day tuwing operasyon tayo. Isublat tayo day jay asimo. Anya ka di ti aramiden tayo kan kuana, Mang Puldo. Kas iti sigod. Ipak niyo. Ariglado, Mang Puldo. Day talagayam. May salaabala. Tsyok! Mabigat anton as simumulagat. Kas jay ti rumbang aramidan iti asinuman na sumina iti grupo. Mang Puldo. Nadagsan ti dusa ti sumina iti grupo. Tapno awan di pagtuladan ti daduma. Masapol ang madusa na jay asimo mulagat. Day tatirumbang. Ha? Masurunak iti day at tao. Itaaman pa'y akas na ti jar mo, balasang ko. Kasla da parikot mo. Nanang, adamad-madlaw ko kanisimo. Madanaganak. Anya tinadlaw mo kan kuana. Manipod iti may kayo ijay balay anang ipadamag iti maipapan iti bas anasaad. Kasya mo ti madmadlaw ko kan kuana. Anya ko mati maipapan iti dayjay. Kanayon ama ikulkulang. Idi adda imawag kan kuana. Kasla alusiisan. Kasla adda kabuteng na, nanang. Ha? Anya ko mati pakasagnaran na. Taapay nga apektado iti napasamak. Kuana nang. Mas dawak pa'y. Taadda nakitak idi. Medyo dakkel agatad iti bulsana. Anya? Dinamag mo kumaa, no sa dino tinangalaan na. Kaya't ka makasarita si mo. Ada ka di rumbang nga ipudnom kada kami. Nanang, agpaggadibiyag ko. Ha? Apay? Ibagam tapno maamuan me. Kaya't ko ti agbalbaliw. Ngam ko na ti kakadwak. Nga adda kanudakas ang mapasamak kanyak. Ha? Anya ang grupo ti nakaikamangam. Ti grupo ni Mang Puldo, nanang. Agsaad da itilugan. Kat samsaman da ti kwarta. Kan bagdag iti pasaheros. Ay, Diyos ko, narabid mo ti kasta? Agbabawi ak, nanang. Agbalbaliw ako, ma. Ngam kabutang ko ti grupo ni Mang Puldo. Tapno saan nga agpaggadtibiyag mo? Agpakadwa ka kadagiti opisyal ti barangay. Ibagak kadakwada ti naramid mi. Wansi mo, kad ibagayo kadagiti pulis,
Tasiputan dati pagsaudan manen dagiti a grupo. Agsipot kayo, kakadwa. No addamatan awan tayo alugan. Ibalangan tayo manantik kayo. At damanin kwarta tayo. Kat kalpasan na ito nisimo, ti saruno tayo. Ay, glado, Mang Puldo. Malas na, tasaan akimuyog. Awan lang arudan kwarta na. Dakes pa'y, ti mapagteng na. Ikan tayo iti dakkel agungguna. Ikan tayo iti gungguna na. Ti itatangad na iti barsa nga at di na oras. Day talang ti rumbeng tapno awan ti pagtuladan ti agin lalaing asumina iti grupo. Sasaor na day di Agin lalaing tumang amin. Nai-report mo ka din, tinapasamak. Uwan bakat. Agbas kanu dagiti pulis. Agsibilyan da nga aglugan iti bas. Ay, sigurado nga rod, nga adda mapasamak arin nupak. No saan asumuko damang Puldo. Kapilitan nga aramiden dagiti pulis ti rumbang. Ipagarup dan to a pasaheros dagiti nakalugan iti bus. Ngam nakasibilyan gayam a pulis. Intun rabi hija inyawag ni Mang Puldo nga ipapanmi kuma. Imbag ta nakaamiris ka, simo. Idi imbaga ni nanang. Asan amakalisi iti ukom ni Apo Diyos. Nagbutangak. Ismaing kadang kau ti agbalbaliw. Nasaya at tinaramid mo. Ay, talaga amadi ti kasjay nga aramid. Karuba! Tungkol niyo, ti padamag ti radyaw. Anya ka Ne. ti iririyaw ni Lilia. Agtal na ka. Talingagan tanon niya ti ibagbagana. Nadiliw ka no, ti managdakda kasi di rabi ay. Ha? Ipadpadamag ti radyaw. Ay, darasang bagat. Ilukat mo ti radyo. Tadanggan ta ti padamag. Wala kay. Sige, tayo nakilukat. Ay, tingata grupo ni Mang Puldo tinatiliw. Ay, sapay ko ma. Tapno sa anak nga agpagad. Oh, nagmalas kitin. Pulis mo't kayam tilinaon ti bas asinaad tayo. Ungarod, Mang Puldo. Mabalod tayo dito'y nagsipngat a pagbaludan. Awan pa'y nalawag asilaw. Agkurkuri dumdum. Sinalbag. Oh, nagrigaten ti agyan dito'y pagbaludan. Nyangay itada ito'y. Rehas mo't aminin tinagtungpalan tayo. Oh, Urayok ti panakayakar ko. Iti pagbaludan dagiti babae. sapay nangag ko. Mapagdalusan datay kano iti kanal. Ay sinalbag kiti. Day takit agdalusan iti kanal. Oh, Nagnegosyo tay lakuman. Ngam tinagsaad iti lugan. imbaga mga mingag saad tayo iti lugan. Ho, tinapabasula na. Tauray si kakit nagmayat kamat. Ito, malungsok tayo iti pagbaludan. Kasanon ti pamilyak. Oh, Uray siyak mo to. Kasanuda mo ngatan. Agyaman at iti apo. Tanagbalbaliwak. Kat sa anak akaraman kadamang Puldo. May sa kakumamot analidem ti dalan na, no di ka nagbalbaliw. Naamiris ko. Amay mayat matlaeng no nagbannugan ti aramaten. Ngam timang loko iti pada a tao. Talaga mat. May mayat matlaang ti panagbiag mo, no saan ka ama nagdakdakas. Pudno day tabagat. Naimbaklangan tanalaglagan ti panusa nga impataw dakan ka. Gapu iti pan nakikadkadwam idi kadagijay ama nagdakdakas. Ay, kat sigurado. Agtali na dagijay iti pagbaludan iti mabayag. Anya pa'y ngay no di kasta bagat.
Mismo a pulis ti nakakita kadakwada, anang saad iti bus. Oh, napano ka naglinis iti kasilyas. Oh, nagrikatan. Dumo na ta mailiwak pa yan iti pamilyak. Oh, agbababawi akong kadagiti na aramid tayo akinadakas. Oh, Wan nga rod, oh, grigat gayam ti mayadayo iti pamilya. oh. Pagbabawya mo ti kastoy nga aramid ko. Alo, tani, ipanda ko ni iya pagbaludan dagiti babae. Oh, hala. Tinasayat nga ramitan tayo. Agsingsingpet tayon. Agbalbaliw tayon. Iti kasta, makaruwar tayo tumatlaan. Liklikan ti agaramid iti may kaniwas, tapno ti biyag, mailisi iti dakas apasamak. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon Virgie Bagley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.